Aboliak no Epuriei atukotnaka Uganda Secondary School Sports Association ano isap kesi aponi itegera ina wongone koto malaro na Aboliak ko Katakwi High School. Angela Atim Apollo Kinton Ashoman ko Katakwi District ngesi abu Elipi ikilabun ainebe erasi kesi luda itopolortos Iponesio kotoma Aboliak kangin akotonga Elipi timunu ne ponto sote so kere Aboliak joko keda Aboliak kede amina nara itwane ne bundi kere o district kere na o Katakwi o te so kere bundi Aboliak ne da to kolenga tele karo district ke so no e ponto sine kere erasa Aboliak no ese kotai no bakasa musugu ne cream konye bodi jeni jera Aboliak eje du cheni telekari eje ni birori so alipi tanga iduwe no ebe Aboliak be Aboliak te joko keda amina nara odumuti papero no Katakwi adumu ni papero no obukedea no soroti no kumi no kabere maido kwa ene Aboliak no isipejo esemero loko Katakwi High School nisabu esemero loko Katakwi High School itegera Aboliak ngin kotoma aitelekaro akaulo ukeda lifeline abitar kes igoloniare kanu enoti John Ongodia loda ingaren kiti aina peta no Aboliak ko bukeda lifeline yesi balebe ekapakina kes no pedorete kanu aitelekar kopo okaruka anwa winning kwenye attention course kate semero na renga sajar sports academy ra na charingi sapanu tete mo sapanu mpono ingara knetete so mamera just about winning era about na charingi sap anwa prepare kesa no amoi Abraham Maraka Apollo Teso Region Secondary School Sports Association ngesi tijinar tebi ena balo isemero luda itolosete amunyetena okarukalo nesi yatakina Elipi ne Iponesio kate region nesi timu na pakina Iponesio ni pedor keranyo ne bengine tu atikere ejayi on a flat ground mameti mulepol mameti muledit timu nu kiere erasi iko Dorothy Amuron atutoron apesulu Amus College nesi ejay put ay telekar ay kopolo apesur okarukalo. We are capable of winning this tournament. Actually, we have come konyi kapaina so I winning a game zikere for the preparations in Ajasi so somero the training anenelem so the hard work, the commitment and togetherness. We believe we can. Gabriel Esiku Kanuka TV East Katakwi District. Apa tinggal ya sudah